Lukorokno hamkrena ni bagi shaktarjak MDC Gita Deborma. Shalbarya lukur hamkrai tango ya puri shakangja. Kalidas ADC Village Amchani lukurokno tui bazar shet ketal tangna ni bagi berayi naikha. Je bazar shet tongmani amo kecamongai kichi kapla ang thangbaika hani bagi no ketal hati shet tangna ni bagi tini berai naika MDC Gita Deborma. Logio tongka kecamonchi meba kumar jamatia tai tongka bishurai Deborma. Abni logi luku kuthum pandabo songsa jaka MDC ni manja mungbai o pandani bisungtino lukurokno gunda bohaino bak jaka aro dal bidal pandani bisungti joining panda bohaino yafo nahar jaka kubuni bodol yakarlai pas nukuni 12 voter Tipra mothani bana romphai lekha MDC chakbaithang bana yafari Tipra mothao lamsogoi naharka kubuni bodol yakari phainai rokno Kalidas ADC Village ni chairman borong monang Sunil Debormani tuidil mungbai no tini o joining khlaijangmani koktoma MDC Gita Debormani chaityok mung lukorona hamkrena ni bagai omhaino mangfli nokjaka haino hai 17 pekor jala amtaini Kalidas ADC Village ni amtini lukorong ti Ang buskango BJP party o juwa musa tongoni ke kabu sing khadu pia paiman karon ke khadu paiman karon ke ni ADC o mana develop lokus monong ya korang kisi kok sai ya mana paran bagi samkam khanya mo am tu am sing maya kam o karon ni sing kini bubagara logi kancho mare na ni teke ngi sing bubagara imam na tebo kam kurang krana ni watu Juba musa auto mata. Belum presiden tarik komita samutana kya. Semua soal family tonga 16-20 amti mereka. Juga bus kamu teh sini siklar teh papinai teh baru kali ini samu bus kamu samu tamu bagai ini samu tamu bagai pemain itu. Kita bus kamu papinai sama ini masuk zakat. Anu bitu fal Kuyano belakan hambai cini media tapuno ino jaga hangkai Kalidas bisio se gunda baklai mani pamda o gunda baklai mani pamda ono joining ngai tangai ci 2 in 1 6 family prai 18 buta thai tinaro joining khaika cini maharaja naidulu cini hamjage cini Tipra motha naidulu cini hamjage ini BJP ni o jaga joining khaipika jeng boy se Tipra motha jeng tini borno khabai khubai lamchugin harka tei je kono problem se hangka jetu chin family o phaika borok hangka chini Tipra sani chini bubagrani Tipra san phurangmani to ha jati ha do phana hamjaknen sabon bagi borno jeng belai khana khabai khubai lamchugi borni je kono problem se hangka jeng borno chobanani ba borokai tongnani borobo jengmai tongnani obai ongi kara potongmai tini o jaga kaisa kaham susto babe kaisa naithok program kha hambai o Kalidas de bisin de amtayo bazar puli nai mana abo oro bazar guri nama khai belai kino kaisa petitik obostha abo hangka o jaga ni je bazar set tongmani abo useless ni tongmai kha joto kichi keplang bai bai kha nukung kri kha abor guri nai lekha abo no tabo jengte kise repairing khainai o jaga taisa chini market bazar jengte cha songsa pinai o jaga no ekisa bhaikai chini business dik dia ekisa bhaikai develop khaiman abo jeng elakan borok bai salaika wan chulaika jeng obno ti sanai hechi market se repairing ngai ge tini bo kaisa ro byabostha khlaijaknai obo haike truk o elakan develop khainan bagi jeng abai jata market set repairing nai abo khai chini ani MDC fund bank khlairanai duita market set angkai obono mat leveling rok tongo jaga kebang ma samung tongo tui rok tongo angka o elakani borok ni pukri khurjangnai rok tongo abo khe biking nai abo ang already video by kok salaika bobe kaisa suitable time ma ang kok salainai o jaga ni chini taku bukrono bike jeng sarkar ni sep sabriman abo salainai hambai